Omiha omzondi namhlanje badume ngantoni nguye ke udedeza ke uMasoka uzothi ke asixelele kakuhle kokuba ke badume ngantoni omzondi. Siziduko nokwesithanda ubunqaba ke esi. Kodwa ke sikhona wesikhona sisiduko nokwesikhoyo savuka ke simbulise ke uAvuyile Mango. Mr Mango, masibulise sikwamkele ngale mini namhlanje kuMtazana FM. Kunjani thatha? Manibhotise mntana omhle, ndikwabhotisa ke nakubaphulaphuli ndisitsho ndisithi nqa kunye neentobazayo. Camagu mntana omhle. Camagu ngale mpeni kwemini nje. Ngale mini ufika sikhangela le yure sinikele koMyiha omzondi. Isiduko noko ke mhlawumbi esingachapha kangako kwezinye indawo ezithile, kodwa sinendawo esikuzo. Ndicinga uba napha kwemhlaba kwakuni baxhamelele idifre bakhona pha oMyiha kwela cala. Emanuneni. Yes. Yeah. Make sikunike lithuba ke tata ukususa inkwethu emehlweni, usivula amehlo utsho uthethe ngesi siduko oMyiha omzondi oziyeko kokuba kaphi esiduko siphi ngamaXhosa la, ngamampondomise, ngamabomvana, ngamabhaca, bakweyiphi indawo? Camagu wakuthi ndiphinde ke mntana omhle ndibhotise apha kwabaphulaphula mhlamba basandibona ndilungise nje le ndawana apha kuwe mntaka BK libhunga lomthonyama hayi lesizwe iyawundibethisa kwela khaya ndiphuma kulo. Kodwa ke masingene emxholweni mntana omhle noko elo tyala kwayifuna ngeso siphene singako eso. Sayiqala ke mntana omhle ngokuyiphendula gabakala. Xa sithetha ngamaYirha mntana omhle sithetha ngamaXhosa. Okay. Sayitsala ke lento phaa kuTshawe, uTshawe ozile uNgcwangu ozile uSikhoma zala uTogu. uTogu wasiphathela uNgconde oze noKabe. uKabe ke uze namabhedla. Phulaphula lento ke mntana omhle. Ngela xesha sithetha apha ke ngamagcina. UMyiha sasimchaphazele. Kuba kaloku layo inye siyibiza ngenokubana nguNotiyazana owafunyanwa ehlathini nodade wabogama linguNotiya. Wathi wakhuleliswa ke waze wazala uNokwindla. uNokwindla othe ezalweni sakhe wasiphathela uMyiha uXhamela. uXhamela ke ngulo wamagcina sasikhe sathetha ngaye. Kanti ke ngokuyena uMyiha lo ngulo wayeyinkulu ndathi kwanyanzeleka into yobana bamshiye ngasemva ngenxa yezinto zasebukhosini bemkaka abanye bookade bongcwaba. Namhlanje ke mntana omhle sihleli phaa ke kuMyiha into ethi into yokubana ke uMyiha lona uzalwa nguNokwindla. UMyiha ke yena mntana omhle uze noZiyeka, waza noMzondi, waza noSampu, waza noQina Isibindi, waza noSikhumba ngokwendalo yakhe into yokubana unyana omnye uzala omnye ukwehla ukubheka phaa. AmaYirha ke lana sisizwe esikhule sincamathele kakhulu kwisizwe sakuso, isizwe ke samaXhosa. Loo nto ibangela into yokubana ke amaYirha uwafumane kulaa mihlaba enjengooCendane. Bakhona amaYirha phaa nangona bengabanintsanga ngaloo ndlela. Uphinde wafumane kwicala laseLeyidifre kuba bathi apha ekuhambeni kwabo babona into yokubana abantakwabo abangamagcina baya bafumana ubukhosi ze nabo baya kuzibandakanya nabo ukubana kwegazi lilahlana. Isiko ke lamaYirha lidibene nesiko lamagcina okanye mhlawumbi ndithi loXhamela lisiko linye mntana omhle, kukwahluka nje ngokwendawo. Amagcina ke athi azimoshela ke wona ke kakhulukazi kwindlu kaXhosa into yokubana athi azifumana sebesebenzisana kakhulu namampengu. Abantu ke bethiwa ke kancinci ngamaXhosa. Yiloo nto ke bathi qelele phade bazifumanela kubukhosi phantsi kwesizwe sabaThembu. Sawuyikhumbula loo nto. Ngakho ke mntana omhle amaYirha lana sithetha ngawo sisizwe esikhoyo omzondi othambo lenyuka hlaba abamzondayo ubave xa bezithutha beziqhabaza ngaloo ndlela. Sisizwe esikhoyo sisizwe siphuma phantsi kwendlu ke yakwaXhosa. Qha ke sawuqaphela le nto phaa kwezaa zindlu ziphaa kwaXhosa amaxesha amaninzi izindlu zakwaXhosa siqala ngomnombo obukhosi. Silibale into yokubana ubani bekhe wazalwa nobani ze kwaphuma omnye umntu ongubani. Zizinto ke ezo endicingela uba fama kuyafuneka xa ke sitsala iminombo sihambe sazichaphazela into yokubana ubani lona ebezalwa nobani. Njengalo mcimbi ke sichobe phezu kwawo phaa sithi uXhamela uzelwe kunye noMyiha. uMyiha abe engwena umdala apha kuXhamela bezalwa yintombi egama ke linguNotiyazana. Bobabini ke abantu xa bezibonga mntaka BK bava besithi umfazi
obelelinye naphesheya komfula, kuba kaloku le ntombi igama linguNotiyazana yafunyanwa ehlathini kwenzeka into yokubana ubuhle bayo njengoba bukhona nje kanti ibelelinye. Yiloo nto bekabe nesibongo ke esinjalo. Camagu mntanomhle. Camagu bhuti. Hey, hayi lokho bengingayazi okokuba bahlobene ngolo hlobo omnyisha aba noNonkwindla ligazi linye eli. Kodwa ke abanye abantu ke mhlawumbe bazawukhangela eyona nto ke esiye sibuze. Kodwa ke ndiyayiqonda into yamasiko iye mhlawumbe ingohluki kangako, ngakumbi ke xa usithi noko ngamaXhosa la ngabantu bomthonyama aba. Mhlawumbi ke kubo sesiphi isilo sekhaya kunjalo njoku badume ngantoni oMzondi? Isilo mntanomhle sesekhaya pha komyirha oMzondi bava ke besithi ithambo lenyoka hlaba abamzondayo. Okanye xa besithi irhamba elithwethwayo bezigqibaza nje ngoba ibonisa kuphela into yokubana inyoka lena yengethe sesona silo futhi bayayihlonipha, noko abanye babimana ngokubavelela. Bambi ke bayalithanda ihobe bafuna ukulenzela abo, nangona ke singazange sava mbalini ukuthi abakhe bafikelwa ngamahobe mhlawumbe baxela lo myalezo funeka bewuvile. Zizinto ke mhlawumbe ngicela xa ekhona lo mayirha angazivelela into yokubana ihobeli basondele kangakanani nabo, kodwa ke mna ngokokwam ukwazi noninzi lamayirha endiwaziyo sawakhomba phaa enyokeni yethafa mntanomhle. Xa sithetha ke mntanomhle ngento abadume ngayo, ngabantu bothando abo mntanomhle, ngabantu bempatho, ingabantu bathobekileyo kakhulu. Yiloo nto uyafumaniseka into yokubana kunqabile into yokubana ubafumane. Nalawo madoda athe abafumane isiqiniseko sento yobana abaphunculi bayawuhlala umzi kakhulu uba uthando, inkathalo nempatho yinto yawo amayirha. Camagu mntanomhle. Baphatha kakuhle. Kutshiwo ke into zakuthi ungawuliyeki imyirha. Uba uyambona uMzondi ungamyeki incamathela, kuthiwa banempatho abo bantu ncamathela. Thetheza, kodwa ke phambi koba sibe siyakhulula ke tata ngenxa yamaxesha, siyabulela ngolo mnombo ucacileyo nomnombo omhle kangaka woMzondi nomyirha, isiduko noko esingaxhaphakanga kangako kwiindawo ezithile kweli phondo laseMpuma Koloni. Kodwa ke namhlanje ufika abaphulaphuli bethu beme bume bentlantlo-mbini kunjalo njoku, abanye betsalela kwelinye icala nabanye betsalela kwelinye icala. Besinombuzo ke namhlanje kwiinkolelo zethu zakwantu, ngakumbi ke thina kule ndlu emnyama, sinayo ke into ethi mhlawumbi ezinye izinto zange sazibona okanye zange sazibe siyazi-experience, kodwa sivile ngazo saqhubekeka nathi kuloo nto yayithethiwe. Namhlanje ke sincokola okokuba ukugoduka nokuphatha ukutya komcimbi okuthethelweyo, saphinda ke sahlala kakhulu ke thina apha esingcwabeni. Into esiyibonayo kokuba kule mihla siphila kuyo ayonto enqabileyo leyo kokuba sithi xa kukhona umngcwabo kulo mzi lowo sithi into zakuthi sicelane siphakele sigoduke sibe sihambe nako okutya. Ingaba into yokuphuma nokutya komcimbi okanye nomngcwabo yinto leyo evumelekileyo? Luthini lwakho ulwazi noluvo lwakho ngaloo nkolelo leyo? Because besinenkolelo ethi kuthiwa yinto engavumelekanga, kodwa abantu bathi hayi thina sigoduka nako, zange senzeka nto, bezithethela namhlanje. Kamagu BK, mandiqale ke mntanomhle ngokuthi sisikhuwa silima loo nto ngamagama ke mhlawumbi amafutshane, linyala, yinto engafanelekanga, yinto leyo engamkelekanga. Masikhumbule le nto ke mntaka-BK, into yokubana le nto ikukufa mntanomhle iyazilelwa, iyahlonitshwa. And abantu abazilayo wona mntanomhle ayingobantu abaswelekelweyo kuphela. Ndakuzekelisa ke ngento yokubana sifuduka mntanomhle xa kuthe kwakho umntu owileyo apha phakathi kokuhlala, kuthiwa abantwana abakwazi ukusondela nokubana bayodlala kude kufuphi nalaa ndawo, de bangakwazi nokuyodlala emabaleni webhola xa ingabantwana abadlala ibhola kuloo lali. Sive xa kusithiwa abantu abadala abangena ezigadini abakwazi ukuphatha umhlaba xa kusombiwe, kuhlonitshwa laa mphefumlo ungasekhoyo. De uve xa kusakwenzekile umntana usendleleni, nantsi imoto yabangcwabi idlula, kunyanzelekile into yobana bambe iinwele zakhe ngokubonisa ukuhlonipha ke oko.
Ngokuqala ke lokutya mntaka-BK sawuthetha ngento yokubana phaa etyeni sinezinto ezingatyiwayo, umzekelo amathanga ngenxa yokubana ayanaba, loo nto iyawufana ubana kunatyiswa ukufa nezinye izinto. Ngakho ke mntana zonke ezo zinto ezo ayizonkolelo ngoba abantu banamhlanje besithi zinkolelo, zizinto ebezifuduka zinjalo. Hleze ke mhlawumbi ukwehla kwefuthe le nto yokubana abantu mabahlawule xa benze izinto ezingatshongo khona kukokubangela into yobana abantu elo nalo waziva ingathi unelungelo lokuyibuza into yokubana hayi iza kwenza ntoni, kuzawuthini xa uthe ihlonipho abatshakazi esinabo bahamba bazilibala okanye mhlawumbi bengazithatheli ingqalelo ngenxa yento yokubana bayazibuza uba kuyawuthini xa sikhule kuthiwa kumele uzibuze zezinto ezinto ezinqathukayo namhlanje. Yiloo nto ke mntana omhle ndingatsho into yokubana isenza ke okanye mhlawumbi ilifuthe okanye mhlawumbi yengeza kakhulu ekulahlekeni kwesizwe sethu. Zizinto ezingazifanelanga uba ziyenziwa, zizinto ezo xa sijonga futhi ngokwemvelaphi de kube kanti nezipeyidi zifike njani apha apha ekufihlweni, zizinto ebezikade zidlula zingekho ezo. Ijakhi yamarhewu iphele sisikuloo mzi uphume ngaloo ndlela ubuze ngayo. Ngoku xa ude uzibone ingathi ungakwazi uba uyosophorisha ngokutya kwesililo oko kukuzibonisa into yokubana kwawena awuzihloniphanga okanye mhlawumbi awuzixabisanga ngaloo ndlela bekufanele uzixabisa ngayo. Camagu mntaka-BK, andifuni ude ndiphume ngomva. Nami andisayamba zathini andisayazi kodwa ke masibulele Dedeza, because ke ezinto ngakumbi thina abantu abatsha siba nemibuzo, sifike ezinto kusithiwa mazingenziwa, kodwa ke sikweli xesha sikhoyo kokuba siyazitshalenja, siyazi-experimenta ezinye okokuba kutheni kuthiwa mayingenziwa, kuzakwenzeka ntoni. Kodwa ke zizinto esimane sifuna uba nathi sive sinqwanqwade kuthiwa hayi hatya. Siyabulela kakhulu ke tata ngexesha lakho, ngethemba lokokuba ke kwakwiveki ezayo sawuphinde sidibane ke usiphathele esinye isiduko nezinye incoko zethu uhlomle kuzo. Siyabulela kakhulu tata ngexesha lakho. Camagu mntomhle, mandibulele nam kubaphulaphuli, ndibulele nakuni ke basasazi ngento yokubana ke ndilifumane lithuba. Chosi. MakweXhosa kubele, kanti ke lo besimbambile benguye ke avuyile Mango.